Maupay nga aga po ha iyo. Ako ngay-an hi Life Coach Paul, tikang ha kasimbayanan. An kahulogan han kasimbayanan, kapulisan, simbahan, mamayanan. So, panalagsa, may-ada kami kaupod nga mga pulis kay nagsusumat la hira nga programa ha PNP. So, yana, nabatasan po naton dinhi ha SSS, makaada kita hin morning devotion. So, ha pagkayana, iya ko yana it naka-assign han morning devotion dinhi ha SSS. So, ako ngay-an hi Life Coach Paul. Maupay nga aga utro ha iyo. Tikangan po naton an aton morning devotion hin pag-ampo. Okay? So, yana, kon may pakiana kita han aton morning devotion, ma-accommodate ko hiya kahuman han aton morning devotion. At the same time, kon may-ada kita cellphone, inagat ko nga i-silent la naton cellphone para diri kita makadisturbo han mamamati. Salamat po, madamo. So, yana, mag-ampo pa kita, ipiyong ta an aton mata, idikot an aton ulo, ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat han imo grasya, han imo gugma nga imo ginpakita ha amon yana nga aga. Salamat han proteksyon nga imo ginhatag ha amon dida han biyahe. Salamat gihapon hini nga morning devotion nga makakabati kami han imo pulong. Nagaampo kami nga tugotan mo kami nga makaintindi han imo morning devotion, han imo pulong. Dayawon ka waray katapusan, ha ngaran han Amay, Anak, han Espiritu Santo. Amen. So, maupay nga aga po ha iyo. So, yana, an Biblia, asya gud ini an pinakadaan nga libro ha bug-os nga kalibutan. Ngan an pinaagi han Biblia, nasabtan naton na an naghimo han langit ngan han kalibutan, an aton makagarahom ngan mahigugmaon nga Dios. Pinaagi hini nga Biblia. So, yana, ano an panuyo han Dios kay ano niya gintugotan mahisurat an pulong niya dida ha Biblia? Kay ano niya gintugotan an Biblia nga mahimo? Ano an plano han Dios ha aton? So, an makakabaton la hiya dida, an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. Dida ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4, ginbaton iton Ginoo parte han pulong niya. Okay? So, yana, ito nga takna ngay-an, ito nga Mateo 4:4, ginsulay an aton Ginoo ni Satanas. So, an syahan nga pagsulay ha iya ni Satanas, siring ni Satanas ha iya, "Kon anak ka man gud han Dios, ini nga mga bato himoa nga tinapay o pagkaon." Yana an baton ni Jesus ada ha Mateo, Kapitulo 4, bersikulo 4. Asya ini an baton han aton Ginoo. Pero bumaton hi Jesus, "Nasiring an kasuratan, nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon, kundi pinaagi han kada pulong nga natikang ha baba han Dios." Niya kan ni Jesus kan Satanas, "Nasiring an kasuratan." So, aada na han pulong han Dios. Okay? Aada na, daan na ginsaaran an siring han kasuratan. Siring ngadi, nabubuhi an tawo diri la pinaagi han pagkaon. So, diri la ngay-an kita nabubuhi pinaagi han pagkaon. Siring han Ginoo, nabubuhi gihapon kita pinaagi gihapon han kada pulong nga natikang ha baba han Dios. Okay? So, yana, karuyag sidngon, diri la pagkaon gud an nagahatag ha aton hin kinabuhi, pati gihapon an pulong han Dios nagahatag gihapon hin kinabuhi. Mapakiana la ako, kada san-o kita nakaon, schedule it aton pagkakaon. Di ba, adlaw-adlaw kita nakaon. Okay? Ginhihimo naton hiya adlaw-adlaw. Waray man ada didi nakaon hin MWF or TTH. Di ba? So, adlaw-adlaw gud kita nakaon. So, yana, karuyag sidngon kasangkayan ko, kada adlaw kita nagahatag hin oras han pulong han Dios. Aw an pagkaon. Ginaaghat kita han aton Dios na maghatag kita hin pulong kada adlaw gihap. Sugad an aton pagkaon. Kay it aton ginhunahuna nga kita nga mga tawo, kon diri kita maghatag hin oras han aton pagkaon, an aton lawas manluluya. Ha amo man nga pamaagi, kasangkayan ko, kon diri kita maghatag han oras han pulong han Diyos, an aton kalag manluluya gihap ito hiya. Naintindihan po ba hiya? Nabatasan na ito han mga tawo han Diyos, dida han daan nga ginsaaran, an mga Hudyo. An mga Hudyo, kada adlaw, naghahatag hira hin oras han pulong han Diyos. Kita na mga Hentil, para ha aton hunahuna, okay la nga di kita maghatag hin oras ha pulong han Diyos. Kay diri gud sugad kaimportante ngan kadako ngan kabug-at an aton panglantaw han pulong han Diyos. Pero an mga Hudyo, dida han daan nga ginsaaran, adlaw-adlaw gud. Siring pa ni, dida ha Joshua chapter 1, siring niya, an pulong han Diyos, an balaod, meditate on it day and night. Amon gusto han Diyos sa aton, aga ngan gab-i. Maghahatag kita hin oras han iya pulong. Kay siring pa niya, diri la an pagkaon an aton pinaagi nga nabubuhi kita, pati gihapon an iya pulong. Siya na an panuyo han Diyos, kay ano niya gintugotan mahisurat an Biblia, kay gusto han Diyos nga magkinabuhi ka nga maghahatag han oras ha iya pulong. Amo iton gusto han Diyos sa aton. Ngan ano it aton makukuha nga benepisyo? It aton number one nga makukuha nga benepisyo pinaagi han aton paghatag han oras han iya pulong, makikilala naton an aton Diyos. Okay? Amo ito an gusto han Diyos, makilala mo hiya. Ngan nalilipay an Diyos kon ikaw nakikilala mo an aton naghimo han ngatanan. Okay? Amo iton gusto han Diyos. Baga la ito hin may-ada gani mag-apply hin trabaho, para makilala mo an nag-a-apply hin trabaho, babasahon mo an resume. Ha amo man nga pamaagi para makilala mo an aton Diyos, paghatag hin oras han iya pulong. So, waray ini tuguta han Diyos nga mahimo ini nga pulong para disenyo ha aton balay, kundi gintugutan ini han Diyos na mahimo ini hiya para mabasa nimo. Okay? Ngan hinay-hinay, pag nakikilala mo an Diyos, hinay-hinay nagkakaada hin kalamrag or kapawa an imo hunahuna ngan kasingkasing. Damo na an mga tawo nga nagbag-o an kinabuhi pinaagi hini nga pulong. May-ada ha iba nga, an iba drug addict, parahubog, hugador, pero pinaagi han pulong han Diyos, nabayaan nira an mga maraot nga buruhaton or bisyo. Okay, may-ada ini gahom ini nga pulong han Diyos. So, amo ito nga gusto han Diyos, maghatag kita hin oras, magkinabuhi kita nga nagahatag hin oras han iya pulong. Mahintungod an pulong han Diyos, pinaagi hini nga pulong, nasiring an Biblia na kada usa mag-aatubang hin kamatayon. Okay? Bata man o lagas, mag-aatubang hin kamatayon. May kwarta ka man o waray kwarta, may-ada kamatayon. Kahuman, siring an pulong han Diyos, kahuman mamatay an tawo, mag-aatubang hiya ha Diyos. Ngan dida huhukman hiya han Diyos kon ikakain hiya. Pwede hiya ikadto ha langit or impyerno. Okay? So, an aton permanente nga urukyan, diri ini nga asya nga kalibutan. Dinhi ha kalibutan, temporaryo la kita. Siring pa nira, lumarabay la kita. An aton permanente nga uukyan, langit o impyerno. Pero yana, kadam-an ha aton, diri maaram an pamaagi paano kita makasulod ha ginhadian han Diyos o ha langit. Kasangkayan ko, an Biblia nagsusumat ha aton, nagtututdo ha aton an pamaagi paano kita makakasulod han ginhadian han Diyos. Pinaagi han Biblia, nabaro kita nga kinanhi Jesu-Cristo. Pinaagi hini nga Biblia, nabaro kita nga ginraysang ha krus an aton Ginoo. Labot la tiya, pinaagi hini nga Biblia, nabaro kita nga gintagaan kita hin katalwasan han Diyos pinaagi kan Jesu-Cristo. Ano an rason kay ano kita gintagaan han Diyos hin katalwasan pinaagi kan Jesus? Ano an rason kay ano niya ginpakanhi Jesu-Cristo nga aton Ginoo? Okay? Asya pa ini an rason, siring ha Roma 3, bersikulo 10. Good morning po, ma'am. Morning. Roma 3:10, amo pa ini an yakan han pulong han Dios. Sumala han nakasurat, waray gud bisan usa nga matadong. Siring han pulong han Dios, waray kuno bisan usa nga matadong. Ini nga pulong nga matadong, ginagamit ini parte han mga huwes o ngan mga pambalaod. It mga, para ha aton dinhi ha babaw han tuna, an mga diri matadong, aadto ha sulod han prisuhan. Pero an gawas ha prisuhan, amo iton aton pagkita nga matadong. Pero kasangkayan ko, siring han pulong han Dios, adto ka man ha sulod han prisuhan, gawas ka man ha prisuhan, ha iya mata waray matadong bisan usa. Asya an siring han Dios ha aton. Okay? Ano an rason kay ano bisan usa waray matadong ha iya? Siring didi ha 23, bersikulo 23, kay nakasala an ngatanan ngan waray nakaabot han himaya han Dios. Nakasala an ngatanan. Tanan kuno nga tawo makasasala, asya an rason kay ano waray matadong bisan usa. Mapakayana la ako, may-ada ba didi ha aton yana nga waray sala? Alsan kamot an waray sala. Di ba? So, siring pa, tinuod an pulong han Dios. Diin natikang an sala? Natikang an sala, kasangkayan ko, pag kita nga mga tawo sumupak o waray sumunod han balaod or sugo han Dios. Diri ngani kita makasunod, sumupak ngani kita han sugo ngan balaod han Dios, dida iton natikang it sala. Han usa han mga balaod han Dios, sinisiring nga Ten Commandments, napulo nga sugo. May-ada ba didi ha aton memorize an Ten Commandments? Siring han Dios, diri la hiya tutob paghinumdom. Kinahanglan tumanon ngan buhaton an napulo nga sugo. Han usa han mga sugo, nasiring ngadto, ayaw pagbuwa. May-ada ba didi ha aton tikang kagutiay hasta pagdako, waray pa magbuwa bisan makausa? So, karigsingon kon nakagbuwa ka, karigsingon nakasupak kan balaod, karigsingon nakaada kita han sala. Usa pa la ito iya nga balaod. Sanglit nasiring an pulong han Dios na waray matadong bisan usa iya, tungod nga nakasala an ngatanan, tungod nga waray kita makasunod han iya balaod. Tanan kita nakasupak han balaod or sugo han Dios. Masiring ka, ano man an problema kon kita nakasala? May-ada ito problema, sangkay. Nasiring didi ha Roma, Kapitulo 6, bersikulo 23. Roma 6:23, asya ini an siring han pulong han Dios. Siring ngadi, kay an bayad han sala amo an kamatayon. Tungod hini nga sala, nagkaada kita hin kamatayon. Han waray sala, waray kamatayon it tawo. Pero kay tungod nga nagkaada kita hin sala, tungod nga waray kita makasunod han balaod han Dios, umabot an kamatayon. So, diin natikang an syahan nga sala? Natikang an syahan nga sala dida ha Garden of Eden. Ginhimo han Dios hi Adan. Paghimoa kan Adan, nagsiring an Dios ha iya, naghatag hin balaod or sugo. Siring han Dios kan Adan, "Adan, pwede mo kaunon an tanan han mga bunga han puno, pero ayaw la pagkauna han bunga han tree of knowledge of good and evil." Amo an siring han Dios ha iya. Siring han Dios ha iya, diri pwede niya kaunon an tree of knowledge of good and evil. An siring pa han Dios ha iya, han adlaw nga paghingkaon mo ito, sigurado gud nga mamamatay ka. Umabot an panahon, ginsulay ni Satanas an tawo. Tikang hadto, nagkaada na hin sala, sumupak an tawo han balaod han Dios, ginkaon niya han bunga han tree of knowledge of good and evil. So, tikang han pakasala han tawo, tikang nga nakasupak han balaod han tawo ha Dios, Umabot an sala, nagkaada na kita hin kamatayon. Ano pa an sunod nga natabo? An sunod pa nga natabo, ginpagawas hi Adan han Dios dida ha Garden of Eden. So, makikita naton, kasangkayan ko, tungod hini nga sala, an relasyon han Dios ngan han tawo harayo na. Han waray pa umabot an sala, magkaupod an Dios ngan han tawo dida ha Garden of Eden. Ngan tanan aada na, ginhatag na han Dios. Pero kay tungod han sala, ginpagawas hi Adan ha Garden of Eden, hirayo na kita. Okay? Labot la, naharayo na kita ha Dios, aada na kita, nagkaada na kamatayon. Karigsidngon hit kamatayon ha Biblia, pagharayo ka ha Dios. Kon ikaw, it imo direksyon, it imo hunahuna, harayo ha Dios, karigsidngon, napailarom ka han kamatayon. Okay? So, yana, mahintungod han kamatayon, siring han ginpadayag, Kapitulo 20, bersikulo 14. Mahintungod han kamatayon. Nasiring ngadi, an lanaw han kalayo, amo an ikaduha nga kamatayon. Siring han pulong han Dios, kasangkayan ko, na an impyerno, asya tiya an ikaduha nga kamatayon. Okay? So, yana, amo ini an sitwasyon naton, kasangkayan ko. An aton sitwasyon, siring han Roma 3:10, waray matadong bisan usa, kay tungod nga nakasala an ngatanan. Roma 6:23, an bayad han sala, kamatayon. Ngan an kamatayon nag-iistorya gihap ha impyerno. Amo ini an aton sitwasyon. An aton sitwasyon, nakita han Dios an aton sitwasyon, na kita nga mga tawo, tikadto na kita ha impyerno. Kay ano an rason? Kay tungod nga nakasala kita, ngan asya ito an bayad han aton sala. Dinhi ha Tacloban City, may-ada kita mga balaod. An usa han mga balaod ha Tacloban, bawal mangawat. Kon it usa nga tawo nahidakpan hin pangawat hin sarakyan, dadakpon hiya han pulis, ngan pwede hiya ikadto ha prisuhan. Kay amo an bayad han sala iya. Yana, diri hiya, ini nga kawatan, diri hiya pwede magyakan ha judge nga, "Judge, ayaw ako pagprisuha. May-ada man ako mag-upay nga buhat." Piprisuhon la gihap hiya han judge kay tungod nga nakasupak hiya han balaod. Ha amo man nga pamaagi, tanan kita dinhi, siring han pulong han Dios, nakasupak kita han balaod. Karigsidngon, tanan kita tikadto na ha impyerno. Pero pasalamat kita. Kay ano, may-ada ginhimo an Dios. An iya usa nga ginhimo, iginpadara niya hi Jesu-Cristo. Ano an panuyo han Dios, kay ano niya ginpadara, ginpakanhi hi Jesu-Cristo? An makakabaton la ito, an aton Ginoo nga Jesus. Siring ni Jesus ha Juan Kapitulo 3, bersikulo 16. Juan 3:16. Siring ni Jesus, "Kay ginhigugma gud han Dios an mga tawo ha kalibutan, nga iginhatag niya an iya uusa gud la nga Anak." Tungod han paghigugma han Dios ha mga tawo dinhi ha kalibutan, iya iginhatag an iya uusa gud la nga Anak, asya ito hiya an aton Ginoo nga Jesu-Cristo. An ikaduha nga persona han Dios, an Dios Anak, kinanhi kay tungod nga nahigugma an Dios Amay ha aton. An naghimo han langit ngan han kalibutan, kumanhi kay tungod nga may-ada paghigugma an Dios Amay ha aton. An pag-abot ni Jesus, nagpapakita la hiya han gugma han Dios ha aton. Kay kon waray maghigugma an Dios ha aton, diri mapakanhi hi Jesu-Cristo. Pero kay tungod nga nahigugma hiya ha aton, iya iginpakanhi hi Jesu-Cristo. So, an syahan nga panuyo han Dios, kay ano niya ginpakanhi hi Jesus, kay gusto ipasabot han Dios na nahigugma hiya ha aton. Bisan kita nakasupak han balaod niya, bisan kita nakasala, pasalamat kita nga maupay an Dios, kay tungod nga bisan kita makasala, may-ada la gihap hiya paghigugma ha aton. Amo ito an siyahan han panuyo han Dios, kay ano niya ginpakanhi hi Jesucristo. Gusto la niya ipasabot nga may-ada hiya paghigugma ha imo ngan ha akon gihap. Okay? Yana ikaduha han panuyo, kay ano niya ginpakanhi hi Jesus. Siring ngadi, para an bisan hin-o nga tumuo ha iya, diri mawawara, kundi magkakamay-ada hin kinabuhi nga waray katapusan. Siya na an ikaduha nga panuyo han Dios, kay ano niya ginpakanhi hi Jesucristo. Kun may-ada man tumuo kan Jesus, tatagaan hin kinabuhi nga waray katapusan. Ito nga kinabuhi nga waray katapusan, asya ito an karuyag sidngon na katalwasan. Gintagaan kita hin katalwasan han Dios pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Okay, kay maaram an Dios han aton sitwasyon. An aton sitwasyon, number one, siring han Roma 3:23, nakasala an ngatanan, ngan an bayad han sala, kamatayon. Nakita han Dios an aton sitwasyon. Na kita na mga tawo, tikadto na ha karat-an, tikadto na ha impyerno. Pero waray kita pabay-i han Dios. Okay, kay tungod nga nahigugma hiya aton, iya iginhatag hi Jesucristo. Pinaagi han gugma han Dios, kasangkayan ko, pwede kita makalikay ha impyerno, pwede naton makaupod, makabalik kita ha Dios, makaupod naton an Dios ha waray katapusan, pinaagi hin pagtuo kan Jesucristo. May-ada usa ka adlaw, kasangkayan ko, nagtutdo ako ha mga kabataan. Nagpakiana ako kabataan, ano an karuyag sidngon han pagtuo kan Jesucristo? Siring nira, natuod. Kun may-ada man kuno dinhi tumuod kan Jesucristo, siring han ni Jesus, mag-aangkon hiya hin kinabuhi nga waray katapusan. Siring pa ni Jesus ha Juan Kapitulo 6, bersikulo 47. Juan 6:47, asya ini an yakan ni Jesus. Susumatan ko kamo han kamatuoran, an natuo ha akon may kinabuhi nga waray katapusan. Kasangkayan ko, han nakanhi pa ha bawbaw han tuna an aton Ginoo, asya ini it iya ginsusumat ha mga tawo. An iya ginsusumat, an natuo ha iya may kinabuhi nga waray katapusan. May-ada katalwasan. Bisan diri ka matadong nga tawo, bisan ka makasasala, pwede ka makaangkon han katalwasan pinaagi han pagtuo kan Jesucristo. Kinahanglan mo tumuo tikang kasingkasing nga ginpadara hiya han Dios para han imo katalwasan. Okay? Karuyag sidngon, kasangkayan ko, diri naton kaya talwason an aton kalugaringon. Nagkikinahanglan kita han aton bulig, han aton Ginoo. Yana, kay ano nagkaada an katalwasan an mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya? Ito na mga tawo nga may-ada pagtuo ha iya, kasangkayan ko, makasasala gihap iton. Tikadto gihap it hira ha impyerno unta. Pero waray man kadayon kay tungod nga tumuo man hira kan Jesucristo. Ano an rason na nagkaada hira hin katalwasan, kasangkayan ko? Di ba namatay hi Jesucristo ha krus? Kumanhi ha kalibutan, namatay hiya ha krus. Good morning po, ma'am. Good morning po iyo. Namatay hiya ha krus. An kamatayon ni Jesus ha krus, kasangkayan ko, hi Jesus an nagbayad han penalidad han sala. Hi Jesus an nag-atubang han sirot han sala. Para ano? Para an mga tawo nga tumuo ha iya, diri na magbayad han penalidad ngan mag-atubang han sirot han sala. Kay an Ginoo na an nagbayad ngan nag-atubang. Kun ikaw man ito, sangkay ko, nga tumuo ka kan Jesucristo, ginkarawat mo hiya bilang Ginoo ngan Manunubos, diri na ikaw magbabayad han penalidad han imo sala, diri na ikaw an mag-aatubang han sirot han imo sala. Kay ano man, an imo na Ginoo ngan Manunubos an nagbayad ngan nag-atubang para ha imo. Namatay hi Jesucristo, iginlubong hiya, kahuman tulo ka adlaw, nabanhaw hiya. Han iya kabanhaw, kasangkayan ko, may-ada mga tawo nga kumita ha iya nga nabanhaw hiya. Okay? An usa nga kumita ha iya, hi Pedro. Kumita hi Pedro nga buhi hi Jesucristo. May-ada usa ka higayon. Okay? Sobra ka 500 nga tawo nakumita nga hi Jesucristo buhi. Ngan urhi, nagpakita hiya kan Apostol Pablo. Hi Apostol Pablo, dati, han una, diri it hiya magturuo kan Jesucristo. Usa it hiya nga nagpapakuri han mga tawo han Dios. Pero tikang nga nagpakita hi Jesus sa iya, okay, nagkaada hiya han pagtuo kan Jesucristo. Yana hi Apostol Pablo, amo ini an gingamit han Dios nga magsumat parte kan Jesucristo. Usa na hiya nagin maupay nga apostol. Okay? Ano an karuyag sidngon naton ini kasangkayan to? Gusto ipasabot ha aton han Dios nga an aton Ginoo ngan Manunubos diri patay. Buhi it aton Ginoo, buhi it aton Manunubos, na yana nalingkod hiya han tuo han aton Dios Amay. Siring ni Jesus, mabalik hiya. May-ada niya ikaduha nga pagbalik. Ngan siring niya, han adlaw han iya pagbalik, may-ada matatabo nga pagbanhaw. Duha ka klase nga tawo an babanhawon. An diri matadong ngan matadong. An diri matadong, asya iton mga tawo nga waray tumuo kan Jesucristo, ginsalikway nira hi Jesucristo. Pero an mga tawo nga tumuo, asya ito ra an mga tawo nga matadong. Yana han adlaw, han urhi nga mga adlaw, han adlaw han pagbanhaw, pag-abot ni Jesus, ginbanhaw niya an diri matadong, ikakadto niya ha impyerno. An mga matadong nga tawo, siring han Ginoo, tatagaan hira hin mahimayaon nga lawas or glorified body. Ito nga glorified body, kasangkayan ko, diri na hiya mag-aatubang hin kamatayon, diri na hiya makakaabat hin sakit. Asya iton plano han Dios, ngan kaupod mo na an Dios nga waray katapusan. Okay? So, asya ito ginsumat ha aton Biblia, mahintungod han katalwasan, siring didi ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Siring ngadi, kay pinaagi han grasya, gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios. Diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o. An pulong han Dios nagsusumat ha aton na an katalwasan tungod ini han grasya han Dios. Kon waray magpakita han grasya han Dios, waray kita katalwasan. An grasya, an karuyag sidngon, kagandahang loob. Okay? Tungod han iya grasya, iginhatag han Dios hin katalwasan. Gusto ipasabot ha aton an pulong han Dios na an katalwasan diri natikang ha aton. Diri naton ginkapuyan, diri naton gintrabahoan. Okay? Gintrabaho ito han Dios pinaagi kan Jesucristo. Kay gusto ipasabot han Dios na kita na mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Okay? Waray na kita mahihimo. Tanan unta kita tikadto ha impyerno kon waray magpakita han grasya han Dios ha aton. Okay? Pero kay tungod nga naghigugma hiya ha aton, an pag-abot ni Jesus, an iya kamatayon ha krus, amo iton pagpapasabot ha aton na kita na mga tawo, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, nagkikinahanglan kita hin manunubos ngan bulig. Kay kon may-ada la kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon, diri na mapakan ni Jesus, diri na hiya mamamatay ha krus. May-ada man kita kapas. Pero han iya pag-abot, han iya kamatayon ha krus, klaro nga gusto ipasabot ha aton han Dios na kita, waray kita kapas pagtalwas han aton kalugaringon. Yana, nakabati kita han iya pulong, nakabati kita han katalwasan han Dios. Ano man an gusto han Dios nga balos ha naton? Ano an gusto han Dios nga balos na iya gusto makuha? Siring didi ha Hebreo, Kapitulo 3, asya ini an gusto han Dios. Asya ini nga balos an gusto han Dios. Siring ngadi, Hebreo 3:7, 8. Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, "Kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada pag-aghat ha aton an aton Dios. An pag-aghat ha aton, siring niya, kon mabatian naton yana nga adlaw an iya boses, ayaw na naton patig-ahon an aton kasingkasing. Asya ini yana nga adlaw nga kinahanglan naton nga tumuo han maupay nga sumat nga kinan ni Jesucristo para han aton katalwasan. Kinahanglan mo hiya tumuo, karaoton mo imo kasingkasing na hiya an imo manunubos ngan Ginoo. Okay? Siring, may pag-aghat ha aton an Dios, kon mabatian naton an iya boses yana nga adlaw, ayaw naton patig-ahon an aton kasingkasing. Yana, kon it aton direksyon, it aton hunahuna, harayo ha Dios, ginaaghat kita han Dios nga balyoan na naton an aton direksyon, it aton panhunahuna. Kinahanglan it direksyon it aton panhunahuna, harani na kita ha Dios, tikadto na kita ha Dios. Balyoan na naton an direksyon han aton panhunahuna. Unta it direksyon it aton hunahuna, diri tiharayo ha Dios, kundi tikadto ha Dios. Maghatag kita hin oras han iya pulong kada adlaw. Okay? Mas makikilala pa naton an aton Dios. Last nga bersikulo, siring ni Jesus sa Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 28. Siring ngadi ni Jesus, "Daop ha akon, kamo ngatanan nga ginugul-an ngan binubug-atan, ngan tatagan ko kamo hin kapahuwayan." May-ada pag-aghat ha aton an aton Ginoo. Siring ni Jesus, "Daop ha akon, kamo ngatanan nga ginugul-an ngan binubug-atan." So, yana, ginaaghat kita nga dumaop kita ha iya. Kay tungod man gud, napaharayo kita tungod han sala. Kay an direksyon it aton panhunahuna, harayo na ha Dios, nagtitikaharayo na kita. Sanglit iya kita gintatawag nga dumaop na kita ha iya. Ngan hin-o it iya ginpapadaop? Siring niya, "Kamo ngatanan nga ginugul-an ngan binubug-atan." Karigsigon kasangkayan ko, maaram an Ginoo nga kada usa ha aton dinhi nagaatubang hin problema. Posible may-ada ka problema nga gin-aagian yana. May-ada ka problema ha pamilya, may problema ka ha asawa, may problema ka ha anak, may problema ka ha trabaho, negosyo, kwarta, o kalusogan. May-ada la pag-aghat ha aton an aton Ginoo. Siring han aton Ginoo, kon binubug-atan ka na, ginugul-an ka na, daop la ikaw ha iya. Ayaw pagpaharayo. Ngan iya pangako, magkakada ka hin kapahuwayan. Okay? An natatabo kasi han mga tawo nga may-ada mabug-at nga problema, diri nadaop ha Ginoo, an natatabo ha ira, kadam-an, nahuhulop, nawawarayan hin paglaom. Delikado ha tawo, pag it usa nga tawo, nahuhulop na, nawawarayan hin paglaom. Okay? Sanglit, nagpapahinumdom an aton Ginoo nga oras nga may-ada ka mabug-at nga problema, diri hiya napaharayo, kundi ginaaghat kita nga dumaop kita ha iya. Ngan maaangkon naton an kapahuwayan. Okay? Kon diri kita dumaop ha Ginoo, kasangkayan ko, diri kita makakabiling hin kapahuwayan. Aada la ha Ginoo an kapahuwayan na aton kinahanglan para han aton kinabuhi. Diri kumpleto it aton kinabuhi dinhi ha babaw han tuna kon waray kita tinuod nga relasyon han aton Ginoo. Asya ini yana nga adlaw nga gintatawag kita han Dios nga magkaada na kita hin maupay nga relasyon, nga tinuod nga relasyon ha aton Ginoo nga Jesucristo. So, ginaaghat ko po an kada usa, mag-closing prayer kita, magkatukdaw po kita, iunat la an aton tuhod, okay? Mag-aampo na po kita, mag-aampo. Okay, salamat. Ipiyong po naton an aton mata, idupo naton an aton ulo. Okay, mag-ampo kita. Kon ikaw yana dinhi, may-ada ka kinasingkasing nga pagtuo, natuod ka nga hi Jesucristo an imo manunubos, hi Jesus an imo Ginoo, ginkarawat mo hiya ha imo kinabuhi, ay alsa an imo wala nga kamot or tuo nga kamot, pagpapakita nga ikaw nga may-ada ka pagtuo kan Jesucristo. Mag-ampo kita. Ha ngaran han Amay, han Anak, han Espiritu Santo. Langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga, nagpapasalamat kami han imo pulong, nga pinaagi han imo pulong, nakasabot kami nga ikaw may-ada ka paghigugma ha amon. Inaampo ko, O Dios, kon may-ada man dinhi tinuod nga pagtuo kan Jesucristo, buligan mo an ira pagtuo nga magtubo, proteksyonan mo an ira pagtuo tikang ha kaaway. Nagaampo gihapon ako han empleyado han SSS, an kada usa nga bendisyonan nimo. Kon may-ada man nira mabug-at ngan maguol nga problema nga ginaagian yana, ikaw an maghatag hin kapahuwayan ha ira, O Ginoo. Kay nag-aampo ako, Diyos, an mga tawo dinhi nga adi yana, nga yana nga adlaw, magkaada hira hin maupay nga transaksyon dinhi ha SSS, ngan ikaw gihapon an maghatag hin proteksyon han amon tipauli para han amon biyahe. Dayawon ka, waray katapusan, gin-ampo ko ini ha ngaran han Amay, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Magkalingkod po kita. Damo po nga salamat ha iyo. Mauna pa liwat ako ha iyo. God bless po. Salamat ha iyo pag-cooperate. God bless. Salamat. Okay.